mo upuan. God, bilbil. Pwit yan eh, pwit yan. Anong kayo galing bilbil. Bilbil. Ikaw, dali, oy. O, dali, picture ka. 1. Sino matawa? May tugot sa kamay. Oh, Jesus. Jesus, pengin papa. Serena. Mama black sheep. Yes sir, yes sir. J sir, ganun ba? J sir. Yaw. Ganun ba? Oh, yung bahay, kubo, balikat ulo. Kubo, balikat ulo. Balikat ulo. Tama ba yun? Oo, isa ka pa. Holy Spirit. Amen. Oh. Wala namang bagyo ta. Alisin yung bagyo. Diba? Ay. Arti. Yan. Oh. Diba? Hindi kita. Ayun o, yung mata. Hindi mo kita. Ayun o. Ayun yung mata. Oh, turo mo nasan yung mata. Oh. Yan mo. Isa mata. Oh, isa mata, isa bulag. Oh, di ba? Pogi eh. Oh. Oh. Bagay sa yan, sa'yo na lang yan, no. Ayun na lang susulat. Ayun na lang ano yun, no. Oh, tapos ito, ibibigay na lang natin to. Ayun, yung pogi, oh. Pogi. Oh. Wala mata. Tama siya. Hindi malalat. Very good. Very good. Very good. Oh, rest muna, rest muna. Very good. Very good. Kaya yan eh. Makakalaki na yan eh. Oh. Galing. Ano tayo, Macdo? Yan, sige. Tatalon. Oh. Oh. Hahaha. Akit. Ayun, dali. Tingin kita, Cesar. Cesar. Hahaha. Galing ah. Diyan ka na lang. Ba't nandiyan ka? Yellow. Ano kulay? Ay, pink. Girl ka? Pag namasyal tayo, naka-helmet ka. Oh. Pakita mo yan, oh. Yan, oh. Oh. Helmet. Oh. Ay, candy? Hindi candy yan. Panglagay sa aparador yan. Ha? Dali, pagtagawa mo siya, Jayden. Dali, pagtagawa mo. Pasok ka. Lakasan mo. Oh, di ba? Picture mo na kayo dalawa.
Good. O yan, pang toothbrush yan. Toothbrush yung mga ngipin mo, dali. E. Dahan-dahan lang. O, tingnan mo yung dinadaanan mo. Tingnan mo lang. Hindi. Wala naman eh. Sige. 2, 3. Very good. Tama mo, Jace. Awan. 1, 2, 3. Sige, very good. Hindi, siya muna. Very good. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bilang. Oo, duduyan tayo. Papalo lang muna si Jaser. Galing nga. Ikaw baka, galing nga. Yung Jaser, galing nga. Kaya mo. Sabay. Galing nga. Oy, picture. Very good. Lakas may kick. Yung pa. Galing nga. Jaser, gaya mo si Kuya. Gaya mo si Kuya. Dali, lakas mo pa, yung pa. Sige. Okay na. Lakas mo. Sari. Sige, kata. Ingkamat sa salong, sigarilyas at manin, sitaw, basaw. Very good. At saka meron pa kabanot, mustasa. Galing. Jakamati. Galing ah. Very good. Isa pa. Galing ah. Bawang at luya.